Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni-in ah hih tuucing hoihpa tawh kisai-in ah zong Lungdamna Lai Siangtho sungah i sim hi. Topa Jesuh in ah amah mah tuucing hoih ahihna thu gen in ah, kongpi pan a lutte in ah lam man hi. Amah in tuucing hoihpa hi in ah, ama gen bangah ama cihna zuite pen kamciam pia hi. Tawntung nuntakna pia ding, lauhuaina tawh kipelh ding, nopsakna ngah ding ci-in ah kamciamna pia hi. Tua manin ah kongpi pan a lut lo a, lamdang pan a lut peuhmah pen guta buluh hi ding ci-in ah genna thu i thei hi. Lai Siangtho masa sungah hih Mangmuhna Lai Siangtho sungah i thei hi. Bang thu kigen hiam cih leh, na khempeuh Pasian in siangtho hi a cihte khempeuh a siangtho hi a cihna thu i thei hi. Tua hi-in ah Topa Jesuh i a thugente pen a nungzuipite in ah a tel phal loh ciangin ah, amah in ah kongpi tawh gente hangin ah a tel loh ciangin ah, amah in ah keimah in kongpi ka hi ci-in amah le amah hoihtakin ah kigen hi. Tuni-in ah tuucing hoih i cih in ah a tuute lamlak in ah a tuute pai nading lampi na sialkhol hi. Tua ahih manin keimah in ah tuucing hoihpa hi, tuucing hoihpa in a tuute lampi manzuihpih, a tuute in ah zong hih a tuucingpa aw a zak ciangin ah thei hi na ci hi. Tuni-in ah eite in ah tuucing hoih i cih ciangin ah thu khat peuh kongpi lampi manpi i zuih pen in ah Pasian deihna hi a, lungnopna kingah hi. Lamdang i cih pen tampi om mah hi. A diakdiakin ah tu hun in ah zong hih COVID-19 tawh kisai in ah haksatna i thuak ciangin ahi zongin i dah i kah ciang, ahih kei leh kumpite in ah thukhun hong neih ciangin ah khat veivei ciangin ah a zui nuam lo hi lo napi hangin ah kizui zo lo thei hi. Hih muktuam bulh ding ci-in ah pawlkhatte in a muktuam bel kua in ah a tal khawng a bulh zong om, a awm khawng a ngawng khawng a bulh zong om hi. Ahi zongin ah tuate in ah a tuucingpa thu, a gente thu a mang hi lo hi. Tua khit teh pawlkhatte in ah a ipsuak pawl in ah kongah gate sungah a lut ding ciangin ah a sitsitsite a om ciang bekin ah tak pan hi. Tuate pawlkhat hih tuucingpa i cih pen tuucing hoih lo hi. Pawlkhatte leuleu ciangin ah hih a tamzaw i theih cycle tawh i vak ciangin ah cycle lukhu khu ding ci-in ah mawtaw kihel ten gen hi. Kei bang hih it le ngaihte pawlkhat ci thei zel. Cycle lukhu na khu hia ci, amau khu lo, a hiang mawtaw kihelte tawh kimuh le a kimuh ding ciang a lunghimawh veve. Pawlkhatte bangin ah cycle lukhu pen a khut a tawi in ah cycle hawl zong om lai hi. Ahi zong tuate a lung a nuam hi. Lampi a pai laitakin ah mawtaw kikhel om ci leh kileh kik mawk hi, lungnopna om lo. Tua in ah pawlkhatte in ah a zui nuam lo hi lo napi-in bang hang zui lo cih kithei lo a, eite khat ciat in zong khat veivei ciangin ah tuucing hoihpa thu i zuih loh hun tampi om hi. Hih nuntakna hong pia thei na hoih i zuih nop loh hun a om bangin ah zui nuam napi-in zong i zuih zawh loh hun zong om a, i theih loh kalin zong i zuih khak loh zong tampi om hi. Cycle accident te bang a tamzaw en le hang, a si pahte ahi zongin a liam phadiakte en le hang cycle lukhu a khu lote na hi phadiak hi. Pawlkhatte in ah a khuk khuk hang zong a khuk loh ni sese zong tua bang tuah zong om thei cih bang dan in ah hih thukham i zuih loh ciangin ah i lungnopna om lo hi. Gentehna in ah matpongte in a kisitna mun ah zong matpongte in tawlopin i pai ciangin ah zong kipai sim thei phial mah hi. Hih phiatlan lamdawt kizui thei ahi zongin ah tuate a lungnuam ngei lo hi. Tua ahih manin ah letmat a pia sungah i neih ciang bek in ah lungnopna om hi. Tua ahih manin Topa Jesuh in ah a tuute lungnuamsak nuam ahih manin ah lampi man hong hilh hi. Tua lampi in ah hih i pawlpi sungah Sacramentu tawh pongman hong paipihnate tua in ah lungnopna hong pia hi. Pawlkhat khatte in ah Pasian thu nangawn ah phiatlan zui nuam in ah mawhsutna khawng pai nuam lo in ah direct Pasian kiangah ci pahpah. Tu-in ah hih i natna lungno a om ciangin zong ci ni, i khua hausate thuneite kiang pawlkhatte in don lo in ah tamra kiangah direct a pai nuam pahpah ci. Tua bangah a kingah lo lam pen tampi kithei hi. Tua ahih manin ah thukhun i zuihna, tuucingte thu i manna in ah lungnopna hong pia hi. Innkuan khat sung zongah i pate, i nute, a makaite i thu i manna in ah lungnopna hong pia hi. I man loh ciangin ah a senpi hun zong om thei kha mah hi khat veivei. Ahi zongin ah lungnopna om ngei lo hi. Tuni in ah tuucing hoihpa in ah bang thu hong pia hiam cih leh, amah in ah a tuute lonona ah paipih ding, a tuute lungnuamsak ding cih a deih hi. Tua ahih manin ei Topa Jesu thuzui Khristiante i cih tuucing hoihpa a nei, tua Topa Jesu nung a zuite in ah lungkham dahna tawh a zui den ding hi lo, lungnuam ding, lungmuang ding, khamuang ding. Tua in ah ama i a deihnate pongman ah i zuih ding kisam, phiatlan tawh i zuih loh ding kisam. Phiatlan i cih kongpi pan lut lo a lamdang pan a lut mi peuhmah guta buduh ci hi. Tua ahih manin cihnopna lamdang zong om thei mah ding hi. Lamdawt ahi zongin ah tuate in ah lungnuam lo ding, lungkham ding. Hauhna nangawn zong en le hang lamdawt tawh a haute pen a lungnopna tawm mahmah ding hi. Ahi zongin ah pongman in ah hih thukhamte zui in ah sikan tak tawh a nasemte in ah a hauh ngawp loh hangin ah a lungnuam mahmah ding a, neih le lam mite muhna kikhai thei ding a, hiang lungnopna mun zong panin ah en le hang sikan a neite, tuucingte thu a mangte, hong uk kumpite thu a mangte, a makaite thu a mangte in ah a tawntung in ah lungnopna ngah hi cih pen tuni tuucing hoihpa in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in ah a thumang hi ding. Tua thu i man ciangin ah nopsakna ngah ding a, tua in ah i leitung nuntakna, vantungah nuntakna, kha nuntakna dongah hong tunpih ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah kei hong umte in ah tawntung nuntakna ngah ding ci-in ah kamciam in ah, tua khit teh lungnopna ngah ding ci-in ah zong pia hi. Tua te khat ciat khat ciat in tuni tuucing hoihpa i neihnate phawkin, hih i tuucingte in bang lam hong lak hiam, bang hong hilh hiam ci-in ah, tuate i nungzui in ah tuu hoihte i suahzawh nang, tuucingte thu a mang a, a lungnuam, lonona mun ah a om, tuuhuang khat sungah omte i suah nang, kongpi panin ah pongman a a lut khiathiatte, lungnuam takin a lutte i zawh nang in ah hanciam ni. Tua bang i zawh nang kisam Tupate i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat nuam pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.